Onun vaktinin sıkıştırmış olması lazım. Bunu şöyle açabiliriz. Öğle namazını kılmak için abdest almak gerekir. Abdesti olmayan bir Müslümanı düşünüyoruz. Öğle namazı saat 1 ile 5 arasında kılınabiliyor. Abdestin demek ki iki türlü şartı var dedik. Bir, abdestten önce oluşması gereken zemin. Bunlar 8 şeydir dedik. Bir de abdestin içinde şartlar var. Başka türlü de abdest gerçekleşmiyor. Rükün aslında köşe, direk anlamına kullanılıyor. Abdestin rükünleri de abdesti ayakta tutan direkler demek. Dolayısıyla ne oluyor? Huden lil muttakîn iken huden lil muttakîn oluyor ve fevkalade kolay bir şekilde telaffuz edebiliyor. Tenvinden bir tanesini devre dışı bırakıyorduk ve hareke, fetha, kesra ya da damme kalıyordu.